Adesso ti dico perché sei qui. Dio, Madonna! Sei qui perché intuisci qualcosa che non riesci a spiegarti. Senti solo che c'è. È tutta la vita che hai la sensazione che ci sia qualcosa che non quadra nel mondo. Non sai bene di che si tratta, ma l'avverti. È un chiodo fisso nel cervello, da diventarci matto. Sì, sì, sì. È questa sensazione che ti ha portato da me. Tu sai di cosa sto parlando. Odio! Sì, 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 i me tol in giro e i me mete sul coso, sensa el mio consenso. Maometto! È intorno a noi. Anche adesso, nella stanza in cui siamo. È quello che vedi quando ti affacci alla finestra. O quando accendi il televisore. Fermate qua, Dio! L'avverti quando vai al lavoro. Fermate, Dio, cane! Quando vai in chiesa. Bocca el Papa e tuti i so filistei, Dio cancaro! Quando paghi le tasse. È il mondo che ti è stato messo davanti agli occhi per nasconderti la verità. Non ho né rubato e né copà e neanche tolto in giro, non ho fatto niente. Che tu sei uno schiavo, come tutti gli altri sei nato in catene. Sei nato in una prigione che non ha sbarre, che non ha mura, che non ha odore. Una prigione per la tua mente. Fermate, Dio cane! Fermate qua, Dio cancaro, Dio, Dio!